Life doesn't allow us to go back and fix what we have done wrong in the past, but it does allow us to live each day better than our last. Good morning, bayarok. O langma chwngno laijak jorao derama koroma. Abono haino hai sukruk phinani, teisa kaham kwrwng khai phinani a jorano kiphilwi riya. Phiyaba o langma chwngno sal kwtal khe ri phiro, haino hai salno kari phiro. Te laijak jorani salni sai phano o salno, tinini salno teibo kaham kwrwng khe thangna bagwi. So, am bagwi o salno, tinini salno kaham kwrwng khe thangdi. Abo wngkha kubui kok.